¡Corrancias, que se detenga! Devuelvan la tablilla. Oh, justo, ¿qué estás esperando? ¿Estar 3 metros bajo tierra? Está bien, pero 1 millón será lo menos que acepte. Devuelvan la tablilla. ¡Ah! Devuelvan la tablilla. Devuelvan la tablilla. ¡Quédate con ella! ¡No! ¡No puedo creer lo que hice! ¡Es mía! ¿Eh? ¡Ja! ¡Ya fueron 3 plagas! ¡Está fuera del juego, señor! Y no crea que puede volver aquí a ofrecernos sus tontas maletas otra vez. ¿Cuántas veces? Devuelve la tablilla. ¡Ah!